Dani dwi'n dod o Saxony yn yr Almaen yn wreiddiol, a rwan dwi'n byw ym Mhorthaethwyn Ynys Môn, a dwi wrth fy modd yma. Dwi bellach yn gweithio i Fentrau Cymru yn cydlynu prosiect sy'n helpu busnesau bach defnyddio Cymraeg, felly dwi yn byw y mywyd trwy'r Gymraeg, achos dyna iaith yn gwaith i. Y Gymraeg ydy iaith cymdeithasol efo llawer o fy ffrindiau, a dyma'r iaith gyntaf dwi'n ei defnyddio pan dwi'n siarad efo pobl. Ges i fy ysbrydoli i ddysgu'r Gymraeg gan Gymru ar iaith ei hunan, ro'n i wrth fy modd efo'r wlad a sŵn yr iaith, ac ro'n i isio cracio hi go iawn, bod yn onest. Dwi yn gobeithio ar gyfer y dyfodol gwnawn ni gyrraedd miliwn o siaradwyr a miliwn o bobl sy'n defnyddio'r Gymraeg. Dwi isio i'r Gymraeg fod yn rhan naturiol yng nghymunedau yng Nghymru, jyst fel bod pawb yn gweld yr iaith, yn clywed yr iaith, a bod hi yn naturiol. Felly rowch gynnig arni, mae'n werth gwneud, mae'n dda i'r enaid.